Si ahcun kan i fiang pah lai tiah ka zumh. Minung hi kanmah te ti si ahcun minung hi kan minung hring sinak in kan tlamtling lo. Chan hi chan thum in an ṭhen i Kawl nih cun Kawl holh cun pinyat kala pinyat tia apiat tia cezuro tia tiah an thlen. Pinyat tia timi nawlbia sining cu kan cawn cang. A taktak ahcun nawlbia sining kan zoh tikah a ṭha lomi Pathian nih a rak kan pe lo. A ṭhami si ko. Rak zul kho hna seh ti khi a kan duh. Sihmanhsehlaw kan zul kho lo. Kan zul kho lo tikah Pathian aa hnolh maw aa hnolh lo. Cu nawlbia nih a vun chuahpimi cu a result kan zulh khawh lo ruangah zeidah chuak? Ni thaizing ah kan cawn cang. Nizan ah kan cawn sualnak. Kha vialte kha vawlei cung minung nih kan hmuh. Kan i phet kho maw homi kan i phet kho lo. Cu tikah zeidah a result si kun lai? Cu sual man cu Bible nih fiang te a chimmi cu thihnak si ko. Thihnak hi phun hnih ah a ṭhen i pakhat cu vawlei cung pum sinak thihnak. Pahnih cu thlarau thihnak a thlen bak ko. Cucaah cun Eden dum in Adam le Eve kha na thi lai a ti nain Adam le Eve kha an rak thi lo. An nung. An ningzah me an i hngal. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan thi lai a ti tikah ya Adam le Eve an thi ṭung lo tiah kan ti hnga. Adam le Eve an thihnak cu Pathian sin ding an thi cang. Pathian sinin an thi cang. Pathian nih Adam le Eve kha Eden dum chungin a ṭhawl cang hna. Ti duhnak cu a vel chung an um ti lo. A zohkhenhnak chung an um ti lo. Amah sin an um ti lo. Kha hlan an rak ei hlan ah khan cun Pathian nih Adam le Eve kha minung kha amah nih zohkhenh ti ding kha si ko. Amah he tlonlen ti ding kha Pathian nih a rak i tinhmi si ko. Sihmanhsehlaw Mirang nih an ti bantukin sualnak timi cu missing the target. Pathian nih aa tinhmi kha minung nih kan nganh. Curuangah cun sual a si ko a ti. Cucaah cun cu sualnak in minung hotel kan luat maw timi ni zan zan lei sang ah kan cawn tikah nu hrinfa a simi paoh nih sualnak in kan luat kho lo. Kan sual dih. Kan sual dih. Adam le Eve zeitindah an thi kun? Pathian a dawtnak chungin an thi. Anmah cu an nung, an nun bu ah an thlarau thi, zeicahtiah Pathian a um ti lomi thlarau cu a thimi thlarau si. Pathian he hmunkhat a um ti lomi thlarau cu a thimi thlarau si. Cucaah cun zumtu hna tampi cawnpiaktu hna nih na thlarau a thi maw a nung ti an ti lengmang mi kha kan nun chung bak kan thlarau thi kho. Khan i thaizing kan cawn cang. Pumpak lawng man si loin Khrihfabu hmenh kha a nungmi cu na lo ngai nain na rak thi cang a ti cu. Khrihfabu zong kha a rak thi cang. Pathian nih zeitik hmanh ah lenglei a zoh lo, chunglei a zoh. Cu tikah lenglei cun a va ṭhangcho ngai ko nain chunglei nun ah a rak thi cang. Khakha Pathian nih a thi a ti. Na hmeinu a chim tikah Paul nih hi numeinu hi a nuhmei sining in a nun lo caah anih cu a thi cang a ti. Sana numeinu cu a thi taktak rih lo cu. Pathian mit ah a thi. Fapa tlau pa tuanbia kan zoh tikah a pa nih na nau cu a rak thi sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan a ti. A pa sinin aa ṭhen chung vialte a pa dawtnak chungin a thi. Cu ve bantukin kannih zong hi Pathian dawtnak chungin a thi khomi lawngte kan si. A thimi lawngte kan rak si. Eden dum in chuah a si cangmi minung nih hrinsormi vialte kan si ti kha ka chim. Tahchunhnak in Jerusalem kha Babylon nih sal ah a tlaih tikah siangpahrang lawng sal a si ṭung lo. A miṭhi a milang vialte a khua le rammi vialte sal an i cang dih. Mah lio chan i a um lomi, mah lio chan i a chuak rih lomi men Babylon ah an va chuak i Israel mi a simi paoh kha sal an si dih. Israel miphun paoh sal an si dih. Al khawh si lo. Siangpahrang ral a sungh ruangah Kawlram kha Mirang nih an rak kan doh i Tibaw siangpahrang a sung. Kannih Laimi na Tibaw siangpahrang le hrang lo kan thei lo cu. Zei a lawh kan he lo cu. Asinain Mirang nih an kan tei cang ee an ti tikah cun a hngal le hngal lo he a thei he thei lo he kan rak an rak kan uk dih ko. Mirang sal ah kan i cang dih ko. Cu ve bantukin Adam kan theih he theih lo he ti kha si lo. Pathian nih rak tuah hlah a timi kha a tuah i a tuah le cangka in kal a ti a ṭhawl hnu paoh cun a chuakmi paoh cu biadawh lopi kan chim si ahcun mak mi fa kan si. Mak mi fa. Pathian nih a ṭhawl cang. Pa nih a nu pe mak ko cu. Sihmanhsehlaw aa kalpimi a hrinsormi fa vialte cu mak fa kan si dih. A pa ro kan co kho ti lo. Cu vialte cu kan si dih timi kha ka chim. Cu hnu ah cun cu bantuk makmi fa, hauleng chuah cangmi fa minung kan sinak ah khan sual man cu zeidah kan in lai? Thihnak. Cu thihnak cu zeidah bantuk thihnak dah a si? Tunai ah kan cawn dih cang cu mu. Na thi lai i mah hnu ah cun biaceihnak huah lai. Cu biaceihnak huahmi inn ah na inn nga dingmi cu nunnak cauk chung i a min aa ṭial lung paoh cu hell ah an tla lai. Cu thih uihnihnak ti si. Cu thih uihnihnak cu zungzal in an tuar lai a ti. Zungzal in an tuar lai. Pathian nih kha vialte kha rili ah a thimi hna kha an rak chuak lai. Tlang i thimi hna an rak chuak lai. Donghnak bik ahcun Pathian hmaika kan khuk kan i bil dih te lai. Biaceih an kan si te lai. Cu biaceihnak ah hodah a luat kho lai? Hodah a luat kho lai? Cucaah cun Pathian nih hika biaceihnak chungin luat khawhnak ding kha a kan duh tuk caah hi vawlei i a fapa a rak thlahnak kha Paul nih cun Timote sin i ca a kuatmi ah cun Pathian nih mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti a duh a ti. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh. Cucu kan co khawhnak hnga zeidah kan tuah khawh lai? Minung nih zeidah kan tuah lai? Zeitindah kan tuah dak bak hell kan timi cun kan luat khawh lai. Cu sual biaceihnak cu hodah luat kho lai, luat khawhnak ding caah nihin na nun chungah zeidah tuah kun lai timi kha Bible nih a kan cawnpiakmi kan zoh lai. Kanmah ruahnak si lo, Bible chimmi kha kan ngeih lai. I cucaah cun maka khan cun ka tel ka til ter kan til ter ruang lo ka ti ka fa. Nih zahan ah kan pekmi chungah aa tel rua lo. Hnu deuh ah kan zoh ṭhan te lai i Isaiah 46 um ma? Ka telh rua lo ka ti ka philh sualmi si men le. A tel lo cu a poi lo pakhat nih ka zoh piak law tha tein vun kan rel piak law pakhat nih vun rel seh law kan zapi nih tha tein ngeih khawh i zuam usih. Isaiah 64 cang nga in cang ruk tiang. Si ko, vun kan rel piak ta ko. A hmaanmi thil tuah duhnak a ngeimi kha na bawmh hna i nangmah nih cutin um hna seh ti na duh ning a philh lomi cu na lawmh hna. Kan cungah na thin a rak hung, sihmanhsehlaw kan sual lengmang ṭhiam ko. Kan cungah na thin a hung ko nain hlanliopi in kan sual lengmang ko. Kan dihlak in misual kan si. Kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi puanchia fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si. Ha, Isaiah nih ti cu. Zeina a kan tahchunh Isaiah nih eh ka lawm. Puanchia vun rel tuah si kan dihlak in ka mit nih vun chei tawn lo i akin misual kan si kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi puanchia fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si. Prophet Isaiah nih a timi cu kan tuahmi i a ṭha bik bik khi puanchia fihnung bantuk a si ti. Ka lung ah chuak ngaimi cu kan pastor sia biak peng ṭheuṭheu cu si. Kan ngakchiat lio ah Siamah Hlawn nih Kawl holh in i pum ve ko seh, Kawl holh kan thiam nan thiam lo tuk a ti. HBC ah kan rak um lio nak hin Sunday school saya cu kan rak ṭuan hna i Kawl holh pumhnak cu a kan thawkpi cu nan tuah ti ma tuah ti lo dik lai le tu cu Kawl holh nan thiam dih ko cang i Lai holh hmanh nan philh sual le ti ka phak. Kan nih lio cu Kawl holh cu kan thiam lo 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 cu pumhnak cu a kan tuah pi. Siamah Ci Hlawn khi a thi cangmi kha ani khi a fim ngaite. Kha kei cu nan nu ka si mu, a zeidang nan ka thiah lai lo, thlacam te lawng hin nan ka thiah lai a ti cu a ham cu amah zong thiam ve hlei lo cu. Kawl cun cam tawn i thlali thlanga kan i pum ah khin a cammi khi aa thleng lo. A bia hmanmi te khi amah nih lawng te khan hman. Benjamin kha nan theih ko lai, capo thiam tukmi kha chairman a ṭuan i a khu chei ma siama ci hlawn ṭil ka ni ta tami mia ko cherry pa mia ta phue nin si pa mia ta phue hla pa si ba hu su tau ba ro me. An ti hlawn na thin hun ning a thin ning cu a chim hnga dingmi bia kha Ben nih cun a dihlak in chim dih cang. An ṭih hlawn thinlung tuk. Benjamin, ka thi na ka kaiter ti. Ka ngai tawn an ti hlawn ke kha. Mah lio ah cun kan pastor pa rian an biak peng kha hmaizarh nangmah phungchim se lai ti HBA ah khin a rak um cu. Zan ah cun a sinah khin kan rak riak hna i tlangval pawl tam nawn pi. Amah lawng khi kan it cang lai, an it dih cang rua ti a ruah hnu ah khin khattelei khaan ah khin a va kal i phungchim a cawng cu. Phungchim a cawng i bak in nan philh lai lo kan pastor pa phungchim kha cawng i kawl holh cu cawn thiam ti lo a kawl holh nih khan a phan ti lo ah khan a thli tin atu ka pupa tluang zatler kha Solomon te hna pawl ram ko cu kawl thiam thiam a hal ngam hna lo a nek bik ba si maw a bochan bik bik si tluang zatler kha ken do thau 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 ah khan a tluak koi tluang cu tho thli te khat lei khat an kal Pathian nih Pathian hmai ah minung kan ṭhatnak bik hi puan tlek hmanh a tluk lo timi khi Kawl nih an chim ti si. Koi tuak te thei te lo lu a kheuh. Puan chia cu a wet. Chia hi dah ti makawng. A wet makawng ti. An pahnih an i tuai cang. Kan bih ko hna. Mah lio cu tang hra lawng te cu kan rak sin hna cu mu. A thin ka hung cang. Va it va it. Mah nih cun ma tang hra hei ti. Tluang zatlian nih duh ve lo nangmah zong cu tang hra cu na cawn ve ko cu ta. A va it. Oi peng kha ral cu tha bak. Cacawn ning in cu pumhnak cu kan tuah i Prophet Isaiah ကလူတို့ရဲ့အကျင့်ဒီအဝတ်စုံနဲ့မတူဘူးအတီးတဲ့ဆိုအဝတ်စုံနဲ့မတူဘူးအတီးအတီးဆိုခွန်ကလာကိုမစလိုက်ဟိုဒီ Okay kan rak in uam ngai i ka heng ka chim duhmi cu puanchia fihnung fihnung an si kan ṭhatnak a ṭhatnak bik bik khi puanchia fihnung puanchia fihnung cu na eih duh maw naa hruk duh lai maw Duh awk ṭha lo. Puan chiafi nu cu zei kan hman? Um hnawhnak tuk, um cawinak lawng ah hman awk a ṭha. Cucaah cun profet Isaiah nih cun minung kan ṭhatnak a ngan mi hi puan chiafi nung tluk khi lawng khi a si ko te. Mah men khi a tluk lem lo ti cu. Job nih cun rungrul le cangcel bantuk men khi kan si ko te. Minung kan ṭhatnak a ngan bik cu rungrul le cangcel bantuk cio khi kan si ko. Vun tuak law rungrul le cangcel cu fiang ko e. Zeicahdah rungrul le cangcel cu atu ni zan hrawng ruah sur i dawrthar hrawng ahcun cangcel a tla pah cu kan ei duh hnga ma? Thaizing chuncaw ca chuang ko selaw kan ei duh bal lo cu. Zeicah kan ei duh lo? A thur caah maw? A si lo cu. Thiang tein ṭawl khawh si ko cu cangcel zong cu. Zia sa ve si ve ko cu ruh hmanh ngei lo. Tin vun dolh ah khan thaw tuk lai mi lo. Suk tiah khauh sui bantuk. Thiang tein ṭawl ṭha tein chumh i ti te khin i rawn mi suk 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 ti khin thaw tuk mi te lo ko. Sana cangcel cu kan ei duh lo cu. Rungrul saruak chung i ummi rungrul khi vun tuak hmanh u. Zeicah kan ei duh lo. Paul Job zong nih cun a zeidang i tahchun lo a rungrul le a cangcel bantuk men khi kan si lo a ti bantuk kan si ko minung kan ṭhatnak cu Pathian hmaika a ti. Zeicah kha rungrul kha zeicah na ei duh lo? A thur caah ma si? Thiang tein ṭawl khawh si ko. Ya rungrul le khuaifa a lawh ko ṭung. Khuaifa ve kan duh tuk. Rungrul vial cu kan duh hoi lo cu. A khat ah phung ka chim i tam tuk chim hlah ka luak na ka chuah tar ka ti. Kan luak chuak sual lai. Rungrul kan ei duh lo, cangcel kan ei duh lo. Minung kan ṭhatnak Pathian hmaika cun khi cio khi si ko te. Zeicahdah kan ei duh lo? Amah sining kha ka fi a rak nungmi sang cu rungrul le cangcel cu a thur caah a si lo. Cu bantukin minung hi zeiti kan i thenh len zongah i thenh khawh si ko. Pathian hmaika cun fih cu kan rak nung cang cu. Kan thiang ti lo a ti. Cun khamhnak hmuhnak ding caah zeidah kan tuah khawh lai? Zeidah kan tuah khawh lai? Amah tein aa khamh khawhnak hnga ding caah i thenh seh. A thet kho hnga maw? I thenh seh, i ta thet kho hnga maw? Isaiah nih cun puan tlek men kan tluk lo ti. Job nih cun rungrul cangcil bantuk men kan si a ti. Cun Pathian hmaika hi minung hi kan thiang kho lai lo. Buddhist zumhnak ah cun minung hi kan tuan kan tuah kan tuah lai kan i zuam lai kan tuah lai i kan tuah khawh ko lai Pathian zong kan cang te ko lai ti. Sihmanhsehlaw an tuah kho taktak maw? Ka soinak hna si lo. An tuah kho taktak maw? An tuah kho lo cu. Nizan ah ka chim cang kha. Phungki biaknak ah cun vancung pennak phanhnak ding ah cun na mithi naa sum hau. A zei mit sum nemmam TV an zoh ning hmanh a mak. A caan caan cun mithi i sum bak hau cu. Mithi i sum bak hau cu. Bible siang kai lio ah khan Khawei chian ah khin mitcaw sianginn um i Karen pawl nih tuahmi atu khi cu a ngan tuk cang khi. Kan nih kan kai lio ah cun thlam chiahru tete rawn rak um ko cu. Mah khin ka manh tik paoh ah ka va kal tawn. Ho fial lo khin mitcaw ngakchia tete khi Bible tuanbia ka va chim tawn hna. Ka duh tuk i. Nikhat cu ni lin tuk i khua lin tuk i kha ka fale ka va ṭin dah lai i ka va i kholh lai ka rak kir in kan cawng ṭhan te lai kan ti. Ngakchia kan ti cu cawn an duh ling cing te kan cun va ṭin tak zong kha an ka senh ti lo. Saya kanmah sinah i kholh ko an ti. Ah hni zong ka ken lo zeihmanh ka ken lo chaphiat zong ka ken lo ka ti. Chaphiat kan ngei ko hni bel cu kan ngei lo. Yechu khan um ko Yechu khan a vai kholh an ti. Ah si ve ko cu ta ka ti. Khoi kan Yechu khan cu si ka ti. An ka sawh piak i khi a ki ah khin tangki pahnih a chia. Zeihmanh aa phen lo. Ah. Khrihfa cu Jesuh khan si lo Jesuh khan cu aa phenh ding mi si cu. Aa phenh lomi cu zeitindah cu cu ka va i kholh lai ka ti. Mitcaw pawl nih an ka timi cu saya atu na phanhnak hi khoi ka dah sin na hngal ma an ti. Ka vun ruah i aw ka hngalh ko ka ti. Khoi ka an ti mitcaw siang te. Mitcaw pawl nih kan in mi kho lai lo an ti. Mitcaw pawl nih kan in mi kho lai lo cu va i kholh ko aa khat ko. An ti. Vun tuak tik a phan pah ve. Sinain a fawi lo. Hmai i mino minung to ko mi cu an mit cawt zong ah mu a fawi bak lo. An mit zeiti a cawt len zong ah mah timi vai kawl cu a ngah lo. I khamhnak kong ka ka chimh hna. Anmah theih tawk te. Pathian pennak ah ka khin cu mitcaw um ti lo. Ka khin cun fahnak um ti lo, ka khin cun thihnak um ti lo. Kan dihlak kan i khat dih lai. Vawlei ah hin mit kan ngeih tikah hmuhmi nih hin sualnak tam tuk a chuahpi timi kha chimh tikah Karen pa te kum hra kum 15 hrawng simi pa te nih khua a ruat a ruat i ala Pathian hmuh ka duh tuk cang a ti. Pathian hmuh ka duh tuk cang a ti. Thih a ti ti lo. Pathian he kan i tong lai, Pathian ka hmuh bak lai ti kha aa ruah. Mah tikah cun ka nu ka hmuh te lai, ka pa ka hmuh ve te lai ti. Aa ruahchan. Mah pa te nih a ka timi cu sia nangmah nakin keimah hi Pathian nih a ka dawt deuh a ti. Nangmah nakin keimah hi Pathian nih a ka dawt deuh a ti. A khi zong a ka dawt ve ko dakaw ka ti. Asinain nang hi Pathian hi keimah bantuk taktak in na hmu duh cang hnga ma a ti. Ngakchia pa nih cun bia a ka hal. Nang cu Pathian hi zakhat a zakhat cu na duh kho lai tiah kaan zum bak lo a ka ti. Zeicah? Nang cu na mit aa au i na hmuhmi tam tuk. Kannih cu kei cu ka hmet tein ka nu nih a ka hrinnak in ka mit a caw i a nak zong ka thei lo, a rang zong ka thei lo. Aa dawh zong ka thei lo, a muichia zong ka thei lo. Vawlei hi zei a lawh zong ka thei lo. Motor si an pa lai an ka ti motor zong ka thei lo. Kai an ti ka kai i an ka kalpi i tlanglawng ka thei lo, motor ka thei lo, vanlawng ka thei lo. Ka ca a khat dih. A duh awk zong ka hngal hlei lo. Ka ca zong an herh lo. Mah angki te hi an nak ke i hruk law an ka ti. An ka hruk i na tlak tuk an ti. Mah hi nih hin ak zeitluk dah kaa dawh timi zong ka hmu bal lo. Thil hruk le hruk lo zong ka ca zeihmanh santlai hlei lo. A kih le lum lo lawng hi ka ca santlai. Cucaah cun ka duhmi thil hi vawlei ah hin um lo, ei awk ka ngeih bawn za ko. A ka hloh bak mi cu. Nang cu na mit aa au i na zoh lai i na duh dih ko lai. Cucaah cun Pathian hi zakhat zakhat cu na thangṭhat kho bak lai lo a ka ti. A ka tei. A ka tei. Anih cu mitcaw a si. Mitcaw hmenh nih Pathian a vun hngalh tak ahcun Pathian a thangṭhat khawh cu. Pathian a thangṭhat khawh cu. Cucaah cun nihin ah hin kan nun hi vun zoh tikah zei nih dah kan nih hi a kan ṭhathnem timi kha kan i hngal kho lo. Kan mit um chungah cun minung kan si tikah kan buai tuk. Mah cun Isaiah nih cun puanchit lek hmanh kan tluk lo. Puanchia fihnung hmanh kan tluk lo. Job nih cun rungrul le cangcel bantuk men kan si ko cu ta a ti. Ca cun mi vialte kan sual dih ko ee a ti. Mi vialte kan sual dih ko ee a ti. Cun Rom dal thum caang 19 caang 20 te kha na kan ṭial piak kho ma? Ṭial piak kho lo le pakhat nih kan vun rel lai. Vun rel ko se kha pakhat nih zaangfahnak tein vun kan dihlak kan ngai lai. Nawlbia chung bia cu nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cutiin a sinak cu mi nih silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih khawh nakhnga lo le vawlei cu a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a si kha a langh nakhnga caah a si. Kha nawlbia tang i ummi cu zeiti? Kha zaangfah te vun kan rel piak ta rih law ka le pawl kan hal hna lai kha. Nawlbia Nawlbia chung bia cu nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cuti in a sinak cu mi nih silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih khawhnak hnga lo le vawleicung a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a si kha a langhnak hnga caah a si. Nawlbia chung bia cu zeiti? Nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cuti i a sinak cu mi nih sualnak zeiti? Sualnak a silhnalh khawhnak sorry silnak sorry silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih khawhnak hnga lo caah i silhnalh khawh si lo kha vun rel ko si kan zatein kan hmuh khawh cang caah kan i lawm. Nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cutiin a sinak cu mi nih silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih khawhnak hnga lo le vawlei cu a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a si kha a langh nakhnga caah a si. A taktak le ngai lo ahcun Pathian nih nawlbia cu a kan pek ko nain cu nawlbia chung i ummi paohpaoh cu a tak te ti ahcun i silhnalh awk ṭha ti lo. I silhnalh timi cu i phisin khi si ko ko holh cun. Kan i phisin kho lai lo. Kan i silhnalh ko lai lo mah ruangah mah ruangah mah ruangah ti awk ṭha ti lai lo. Nawlbia nih bak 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 a kan ti lai tikah a nawlbia ningpi khan kan buar dih ko lai. Pathian dang na bia maw? Sabbath ni na ul maw? Na nu le pa na daw maw? Nu le pa sualnak na tuah maw? Lai na nawng maw? Mi chaw na hngar maw? Pakhat hnu pakhat in a kan hal te lai. Na phisin kho lai lo. Na silhnalh kho lai lo. A zeiti va chim len zongah kan luat khawh dingmi lam a si lo. Cucaah cun zeiti vawlei hi vawlei cu a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a simi kha a langh nakhnga caah a si. Zeidah a langh nakhnga ding caah? A ningpi bak in a ti Paul nih cun biaceihnak hmai ah chuak te ko lai. Nawlbia tang i kan umnak nih khan nawlbia cu kan tlinh khawh bak lai lo caah ka tuah khawh ko ti i Judah tlangval pa mirum pa bantukin i silhnalh aa zuam lai lo nain aa silhnalh kho lai lo. Mah ruangah cu zeidah a cang lai? A ningpi in a ti tikah a ho hlei khi si lo. Mah pa khe mah nu kha ti si hlei lo. Kan dihlak bak si ko. Mah kha kha khua kan chuah lai. Bawipa biaceihnak ah kan ton dingmi kan in dingmi khi a si ko a ti. Cucaah cun nawlbia zong in kan luat kho lo. Na ṭhatnak zong in naa khamh kho lo. Zeitli na tuah len zongah na tuahmi cu puanchit tlek bak a si ko. Job hna nih cun rungrul cangcel bantuk men kan si a ti. Paul nih cun nawlbia kha na zulh ko lai i nawlbia kha hehchet na tuah ko lai nain Pathian maika cun naa silnalh kho bak lai lo a ti. A ningpi na chuak ko lai ti. Naa silnalh kho lai lo. Naa phisin kho lai lo. Na tlinh kho lai lo tinak khi si ko. Kha ti sia cun zaangfahnak tein Jeim dal hnih caang hra kha kan rel ta hna lai kan zaten. Nawlbia chung bia pakhat a buarmi cu nawlbia a dihlak in a buar a si ko. Kha nawlbia a har ve nak cu nawlbia hi pahra um ko nawlbia pahra chungah pakua na va tlin ko hnga nain pakhat te na bau zongah a dihlak bau kha si ko he. Nawlbia kha tam tuk kan cawng te lo. Nikhat chung kan cawn cang caah. Cucaah cun nawlbia hi zeitin hmanh in minung nih kan kalpi khawhmi si lo a ti. Cun John pasarih hleikua, Johan pasarih hleikua. Kha nan hmuh cun kan rel piak ta u law. Si lo mei? Sihmanhsehlaw ahohmanh nih nan zul lo. Zeicahdah keimah lehlam thah nan ka zalh tiah a ti hna. Aho te hna a rak timi bia Farasi hna le phungbia cawnpiak hna tu hna pawl kha an rak si cu. Jesuh kha an rak tlaih hnek cang cu. Keimah cu phungbia cawnpiaktu ka si, Farasi ka si tiin anmah cang ahcun nungna vancung khua kai ding bak khan i ruat cu. Kanmah ti bak an i ruah cu. Kan thianghlim tuk ti an i ruah cu. Mi zong nih phungbia cawnpiak hna kha an ṭih tuk hna cu. Atu i pastor nan kan upat bantuk khi. Pastor nih a ṭha lo ti ahcun thlachiat nan ruat. Tuah u ti ahcun thlachiat nan ruat. Zeicahtiah pastor bia ti si. Cu ve bantukin kha lio ah kan phungbia cawnpiaktu hna Farasi hna kha an rak ṭih tuk hna mipi nih. Kha hna kha dawkaw Jesuh nih a rak ti cu. Annih cu nawlbia tang bak ah an um i nawlbia kan tlinh bak. Kannih cu nawlbia tlinhtu kan si ti bak in aa ruahmi miphun an rak si cu. Mah hna kha dawkaw zeiti nannih cu nawlbia zeiti a tanglei te khan ahohmanh nih zeiti nan zul lo ti daih ko cu. Kan tlinh tuk tiah aa ruahmi Farasi pawl Judah ram ah hin Jerusalem ah hin minung 70 an thimmi hna an si. Tampi an um lo. Mah cu minung 70 a za bak tiah pa ka si timi pawl kanmah bantuk hin Bible siang awng ve mi an si, kanmah nak a har deuh. Mah kha hna pawl kha dakaw aho hmanh nih nawlbia phung nan zul lo ti cu. Nawlbia chan ah khan mu nan zul lo ee a ti cu. Mah dah cu nawlbia hi kan zul kho hnga maw? Zul kho hlah, zul kho hlah. Cun nawlbia in khamh i tim lo na khamh kho le maw? Kan i khamh kho lo cu. Ko hol cun ku a cit ne ku ke bu ma tat nai bu. Kha ti sia cun zaangfahnak tein voi ah kan vun kal ta rih lai. Jeremiah dal 2 cang 20. Kan zaten rel phin hna usih. Hlanpi ah na hngawngkual cu na khiah cang i na hri cu na chah cang hna i na sal ka si ti lo, na ti. Asinain tlangsang kip cungah le thinghring kip toi ah hlawhhlang nu bangin na it. Kha. Jeremiah nih timi cu felnak cungah ka dir ko lai tiah na ti sinain nang cu hlawhhlang nu bantukin na it a ti. Ṭhatnak hi tuah an duh tuk. Ka ṭha tuk cang lai, kaa sum lai, kaa zuam lai an ti. Kan ti cio ko lo maw? Capo in ti ahcun HBC camp kan rak tuah lio ah sia pawl nun lio pastor ka luh ka te HBC ah camp kan rak tuah. Minung zakhat hrawng kan ti cu zang ring lo an rak kai. A riahnak hmanh kan ngei lo. Ahcun HBC Baptist Church ah zeitik hmanh ah tuah a si bal lomi tette khannak tuahpiak kan duh ko an ti. Siangpahrang nih tuah ko ka fa a ti. Ah kan pale nih an kan sik lai eh chim ko hna a ti. Kan EC cu kan auh. Kan EC nih ah i tuah ko seh khut an pek. Kha EC nih khut an pek ta tu zarh zarhpi zing cu tette khannak lawng bak in kan i pum lai ti kha kan vun that cio. Tette khan an min nan i pek ning cu HBC ke pakai minung zanga cu an dihlak deng an i min an i pe. Upa nih an ka timi cu minung pakul in thim an ti cu. Minung pakul ka ti tikah an i pe i an nu le an pa tiang an i tel cang. Pa Thawng nangmah nih khan na nau kha rak tenh. Pa Thawng rak tenh, rak tenh, rak tenh ti si kaw tenh men nak khin zeiti hmanh in tenh awk ṭha lo. EC ah ka chuahpi ṭhan. Siah cun zei program hmanh sui hlah u law hlasak zong um hlah seh zei zong um hlah seh tette khan bak in kan i pum lai an ti. A rak mak ve HBC ah bak an zei an zei lung dik tho. Tette khan bak cun kan thok ciammam cu. An khan ciammam i kei kha kam to an ka dir. Pulpit ah cun an khan. Pathian thlarau nih rian a ṭuan taktak. An ṭap. Pathian a ka dawtnak ka rak hngal lo timi an vun chim. Mi zeimaw cu pulpit cung si zong an hngal lo. Khoika dah ka dir ti men in hngal lo. Lam an i nawi phut tu le an run ka cheh. Phet le phet a hau. A rak nuam tuk. A rak nuam taktak. Ka philh khawh lomi cu zingka pakua kan i pum zanlei pahnih tiang bak hi tette khan in a si. Zan ah nan peh te lai an ti kan ngol. A ṭha tuk. A ṭha tuk. Bia an i kam. Sinain mi zeimaw kan fale an caah cun zarhkhat maw, zarhhnih maw, thlakhat maw kan biakamnak kha kan philh. Kan biakamnak kan philh. Cun Jeremiah nih timi cu na biakamnak cu na philh i pei zeimaw caan ahcun hlawhhlang nu bangin lamkam an i ko cu ati. Minung kan biakam hi tuk aw. A tawi tuk cu. Jeremiah a ngaihchia. Anmah chan lio ah Israel mi hna nih Pathian sinah an kir. Pathian cu kan tak tein an vun zulh tlawmpal luklak ah an kir ṭhan, an tlau ṭhan. Cucu an i nok, an i nok zungzal ko. An i nok zungzal ko. Jeremiah a ngaih a chia. Maw Israel mi hna zeihen nan can? A ti. Cucaah cun Jeremiah nih zeitin he minung nih hin Pathian lung cu kan ton khawh lai a ti i dal 33 caang 20 le caang tin a ti kha kan vun zoh lai. Dal 33 a phanh tikah kha tein ruat bu tein rel ṭi hna usih. Ethiopia mi nih a cuar kha aa thlen khawh maw? Cakei nih tah a ṭial kha aa thlen khawh maw? I thleng kho hna sehlaw cu nannih ṭhatlonak dah ti lo zeidang tuah a thiam lomi zong nih hin ṭhatnak kha nan tuah ve hnga. Kha. Ethiopia nih hin a cuar aa thleng kho hnga maw? Cakei nih hin a ṭial hi aa thleng kho ve hnga maw? Va i thleng kho hna sehlaw nannih pawl hi nan tuah thiam bikmi cu ṭhat lonak lawngte kha si ko kaw. Nannih pawl zong nih hin dakaw ṭhatnak hin nan va tuah ve hnga cu tiah a ti. Ami Israel mi hna a sik hna. Hun tuak hmenh. Ethiopia mi cu na ti men nih khin a phan ti lo a mui bak khi su na ti men khi si lo a mui bak in an mui cu me khi khi a ngo kho hnga maw ngo kho lai lo ngo duh ah zeitin he aa tuah khawh lai i ziat lengmang selaw a cuar cunglei cuar aa hawm in a tanglei cuar a nak ko lai a si kho bak lo cu Michael Jackson kha Africa mi si mu ngo lo cu ngo a duh an ti dawkaw aa tuai lengmang nak ah skin disease nga ai thi ko cu a ngo laklawh mi kha a ngo si lo cu makha ngau dawkaw lo cu ti dawkaw nun cang cu thi bak ko cu ka thi lai lo timi bak si makha thi lo ding bakin aa congh ning le aa hramh ning le a rum ning hi khuaruahhar si sinain a thi ko a thi ko cucaah cun Jeremiah nih cun ti ko cu ṭhatnak tuah a thiam bal lomi miphun hna cakei nih khin a ṭial khi a hlo kho hnga maw a hlo lai maw Cakṭial cakei nih ka ṭial te lo ka nak cang lai zong ngah lo cu ran thar khawh zong si lo. Jeremiah zong a bia hman nih a pin taktak. Ethiopia nih a cuar a thleng kho lai maw? Cakei nih a ṭial a hlo kho lai maw? Cu bantukin dakaw a si cu. Hei thleng kho sehlaw nannih miṭhalo pawl hmanh nih hin nan va i thleng ve ko hnga. Cucaah cun Pathian hmaika hin minung i ṭhatnak lei kap ah kan i tinh i kanmah le kanmah khamh khawhnak ah ding caah cun nawlbia zong kan zul kho lo, nawlbia zong nih a kan kalpi kho lo, kanmah tein thlen kan duh zongah kan i thleng kho lo. Na thleng kho hlei lai lo. Ah, kaa thleng bak cang lai. Kaa thleng bak cang lai. Nan i ti ko lai, sihmanhsehlaw nan i thleng kho lai lo. Cakei nih a cuar A ṭial ning kha amah tein aa thleng kho lo. Pathian nih mah ning ṭial seh a ti hnu cu cakei cu a chuak i a ṭial ko. Chin deh bantuk si ka duh ngah lo. Na bantuk si ka duh ngah lo. Cu bantukin kannih zong hi kan minung sinak ah i phoih khawh si lo ee ti. Jeremiah a lung a dong taktak. Jeremiah a lung a dong tak. Cun Johan pathum pasarih vun kan hlei sarih hlei riat te kha zaangfahnak tein. Johan pathum hlei sarih hlei riat. Hlei sarih kha vun rel ko seh. Zeicah ti ahcun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Kha vun rel ko sih. Fapa kha a zummi paoh nih sual biaceih a ing lo, sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko cang, zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchunh kha a zum lo. Hi bia hi Jesuh le phungbia cawnpiaktu Nicodemus bia an i ruahnak in a chuakmi si. An biapeh par in Pathian Jesuh nih a chimmi si. Sual biaceihtu ah ka ra lo, misual khamhtu ah pei ka rat ko cu, a ti. Nicodemus cu na theih dih ko cu mu, phungbia cawnpiaktu saya a si a ti. A ra Jesuh sinah vancung pennak phanhnak ding caah bia a rak hal. Saya, Rabbi, nangmah cu Pathian nih thlahmi na si ti kha ka zumh. Cucaah cun vancung pennak phanhnak ding a si kan tuah lai. Ṭha tein zan ṭim khom ngah a rak fuh i Jesuh kha ṭha tein ton i a phi ṭha a ka pek khawh lai ti kha aa ruah i a hal. Jesuh nih a leh mi zei a leh? Mi zeimen hrinṭhan nan si lo ahcun Pathian pennak nan phan lai lo a ti ko. Si ko lo maw? Nicodemus timi pa hi biaknak lei aa zuammi pa a si. Biaknak lei ah a min a thang ngai i tunai ka ti cang bantukin Judah mi hna nih hin an upat ngaingai mi pa a si. Phungbia cawnpiaktu a si. Biaknak lei ah mi lianngan si. Herodin tiah an ti hna i Jerusalem ah minung 70 an chiah hna i cu minung 70 cu council an ti hna i biaceihnak nawl an ngei. An ding tuk, an thiang tuk, an ṭha tuk an timi hna pawl an thimmi hna si. Mah hna nih bia an chahmi cu zeitik hmanh ah a pelh lo an ti. Atu i ṭi atu ci bantuk khi an rak si. Atu i taza khan i cuai tikah ṭia tu ci sin kan phanh bantukin mah hna lio chan ahcun mah lio chan ahcun anmah sinah a phan Nicodemus te sinah. Mah hna pawl cu duhdannak an ngei lo, Pathian an ṭih tuk, Pathian duh ning te bak in biaceihtu an si an ti hna. Anmah zong hi an rak bak ve mi cu kan Bible i a panganak a hmailei panga khi Torah tiah an auh Hebrew nih. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy tiang khi Torah a si. Mah khi Pathian nih direct in vawlei mi sinah bia a kan chimhmi si ti si. A dang khi cu siangpahrang te hna an rianṭuannak hi ti bantukin prophet rianṭuannak ti si. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy cu Pathian nih amah bak nih bia a chim ti si. Atu ah hin Muslim zong nih mikhi an hman ko. Zeimaw a chung tete khin anmah le an duhnak te khi an mer i si ko. A tlangpi in hei theih tlei ah kan chim duhmi hna cu kan kan Bible chungah cun Moses nih a fapa Isaac kha raithawinak tlang ah kaipi kan ti si lo mei. Sinain Muslim pawl nih cun an duh ve lo. Moses nih a kaipi mi kha a nau si lo a u si Ismael si an ti i kha bantuk khin an duhnak paoh khin an thlen. A lo khin cun an i khat dih ko. Thisen raithawinak te hna, Pathian nih thenhnak te hna, zei paoh te khi aa khat dih. Mah vialte Bible khi te bak a chim khomi lawng te an si. Zeitluk in a Bible an thiam. An hrifiah khawh dih. Nawlbia pahra an hrifiah khawh dih. Cu tluk in Bible thiamnak an ngei i zei rian hmanh an ṭuan lo i Bible lawnglawng a ṭuanmi an si. Pathian rian lawng a ṭuan tiah ti ko usih. Asinain Jesuh sinah a rat tikah cun nangmah bantuk nih pei vancung pennak cu na phanh lai cu tiah a ka ti rua lai a ti nain Jesuh nih a lettalam in a lehmi zei si? Mi zeimen hrin ṭhan nan si lo ahcun vancung pennak nan phan lai lo. Cu nih a sawhmi cu biaknak minung sinak nih khamhnak a hmu lo. Nan lungpiak kho hnga lo maw? Biaknak minung sinak hi khamh hmuhnak si lo. Biaknak minung sinak hi khamh hmuhnak a si lo ti kha a si ko. Biaknak minung sinak nih khamh mu selaw Nicodemus kha khamh na si a ti lai Jesuh nih. Annih cu nawlbia bak in a nungmi, kan thiang tuk an ti, mipi zong nih an ṭih tukmi hna, mipi zong nih an hmaizah tukmi hna an si. Sihmanhsehlaw cu pa cu Jesuh he an i ton tikah cun na sinak hnga ding ah cun hrin ṭhannak hau a ti. Hrin ṭhannak hau. Cucaah cun biaknak zuamnak nih khamhnak pe lo ti kha a fiang. Biaknak zuamnak nih khamhnak a pe lo ti kha a fiang. Cucaah cun pastor ka sinak ah ka pum sinak in Pathian he i ton loin kaa zuam len ko hnga nain minung sinak in ka thlarau khamhnak tiang cu a phan lai lo. Kaa zuam ahcun ka miphun caah rian tampi ka ṭuan khawh men ko. Ka sang ca rian tampi ka ṭuan khawh men ko. Ka Khrihfabu ca rian tampi ka ṭuan khawh men ko. Ka ngeih le ka chiah in ka ṭuan khawh men ko. Ka sining in ka ṭuan khawh men ko. Sihmanhsehlaw Pathian he aa tong taktak lomi hrin ṭhan ka si lo ahcun Pathian pennak cu mah ka ṭuanmi nih khan a ka phakter lai lo. Khrihfa upa hi a caan ahcun ka ṭih tukmi cu Khrihfa upa kan si ti le cangka khin kan hna a ngam top i kan nun aa thleng lo. Kanmah hi Khrihfa upa kan si tinak pi khin kan dir sual i a taktak te cun Pathian he i tonnak a si lo. A hlat lehlam tu khan i hla. Pastor zong cu cu si ko. Ṭihnung ngai. Ka naupa pakhat a siu Chin ram ah mission cu kan ṭuan i tunai thaithawh ei pa zong ah mission field hrawng na ngeih tiah an hei kal i mission cu ka ṭuan i i ka cu thawngṭha chim ah ka kal. Cawnpiak ngai kan i nuam ngai kan unau rual in khuafa te khi si biakinn kan ngei pastor umnak kan ngei quarter tete khi aa dawh ngai te khin kan ngei kan hna ngam ngai. Kan chat chairman pa nih zan ah a rak ka leng ka riahnak ah saya hoi te kan pastor pa hi biakinn ah umter uslaw ṭha men lai e te. Pastor le innchungkhar i biakinn ah khin kan i pum zungzal lo i pumh lo bo ah khin a ngah ko i kan i pumh le khan an puan le an ihphah khi kan thawn lai i kan i pum ko lai. Biakinn chungah an nupa fural khin umter hna uslaw ṭha men lai a ti. Ha ka dua na nok tuk lo ma biakinn chungah cun thlacam te hna le ve ah na pastor pa le innchung khawkhar um pa kan nih va i pum pa cu a kai lo ku dua ma caan pe pastor quarter kan ngei ko cu pastor quarter um ko hna seh ṭha lo maw ka ti. A si lo e a si aw na theih lo a si a ṭha men lai te ka ruah a ti. Ziah zeidah na duhnak si pastor quarter nangmah ma um na duh ka chim tuah ka ti. Ka ruah lai bang tikah kan pastor pa hi pulpit cungah a nun nem tuk a ka nem tuk a zia ṭha tuk a kan dawt tuk a nupi cu a sik tuk hoi an inn chungah cun a nupi hi a sik zungzal i an inn ka len tikah a nupi hmai man ka khap lo. A nupi hi ngakchia tuah an tuah a fale hi a tuk hna a velh hna. Mah ta cun biakinn chung an um lo lo ahcun an i daw deuh hnga ma ka ti ti. Kan pastor pa zia hi biakinn chung ah ṭhat tuk caah quarter ahcun kan pastor pa zia ṭha lo ti nak khi si ko cu. A caan caan ahcun biakinn chung lawng ah zia ṭhat i biakinn leng i zia chiat em em. Khuaruahhar si cu. Mah cun biaknak timi hi a taktak te ti ahcun khamhnak hmuhnak cu a si bak lo ti kha cu fiang ko usih. Cucaah cun ṭuan hlah u ka tinak hi si lo. Kan ṭuanmi ah kan zumhnak um chih seh. Kan pumpeknak um chih seh. Cu aa fonh ṭung lo i aa dangpi in kan ṭuan ahcun pawcawmnak si ko. Pawcawmnak bak si. A chiat le ṭhat cu ka thei ve lo. Mah le sining cio in a kal ko lai. I cucaah cun Johan thawngṭha dal cak dal thumnak kan zoh tikah Nicodemus kha ti ko cu hrin ṭhan na si lo cun khamh na si lai lo ti. A piang ko. Biaknak ṭuan paoh hi hrin thar an rak si lo timi kha. An rak i hrin thar theng lo tinak a si ko. A hrin thar nu i Pathian rian ṭuantu kha a ṭha deuh. Cacun khamhnak hmuhnak ding ah hin pastor va ṭuan zongah Khrihfa upa va ṭuan zongah nubu upa va ṭuan zongah naa sum ṭual bal lai i chat tiah pastor pe ka si cu tiah ka va i sum ṭil mal lai Khrihfa upa pe ka si tiah ka sum ṭial mal lai ka zuam niamah ko lai nain kan minung hring sinak cun vancung khua cu kan phat bal lai lo hrin thar cu hau siahrang bik cio phung chim bantukin kan ngakchiat lio ah an i sum tuk i dok donghnak cun leikak i toihmi ti ko khi lo ti ka philh kho lo siahrang bik cio leikak i toihmi ti cu a dih dih kho lo toih lengmang zong a dih kho lo ti bang sumnak cu zeihmanh san a tlai lo ima cun Pathian hmaika ah biaknak rian kan ṭuan ruang zongah khamh kan si kho lo. Cu khamhnak kan hmuhnak dingah kan i zuam ko ṭung, kan pum kan i pe ko ṭung. Zeitindah khamh kan si khawh kun lo? Ruah awk ngai a si. Season Psalm 49 caang ruk caang kua te kha kan vun zoh ta hna lai, sau pah lai. Psalm 49 te kha si lai. Kha nga le ma okay caang sari zong si ko seh caang sari vun rel ko seh. Minung nih zeitik hmanh ah. Lo. Kha ba kha te vun ngol tar seh. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlanh kho lo. A nunnak man cu Pathian a cham kho lo a ti. Pathian a cham kho lo. Nihin ah nunnak man hi Pathian cham siseh law kan cham kho bak lai lo ti. Psalm ṭialtu pa nih. Cun thawhlawm kan thawh lai i Pathian sinah Pathian hi kan pek lai, Pathian nih a kan bawmh ko lai timi nai a si kho lo cu. Na nunnak man in a cham kho bak lai lo. COVID-19 lio ah khan Mandalay ah kha kan unau rual kan i bawm lai kan ti. Oxygen kan khawmh. Ceu ma ceu loin oxygen cu kan va tun, kan fill up. Thlantlang lei ah kan kuat, Hakha lei ah kan in kuat na. Ka kip he kan kuat. A va har khawh ning. Kan sia kio khi la kan bawi cung khi zinglei pathum cun ka thawh cang hna. Ka nau le kal u mi nunnak khamh si. Oxygen tunnak ah khin oxygen bu cu aa tlang in um i Pathian zaangfahnak in oxygen tunnak sehzung ngeitu pa pakhat kha Khrihfa rak si i kan va i dawi i sia zaangfahnak te bu 20 cung cu rak pu hlah. A dang zong nih an duh cio tikah a fawi bak lo ti si. Mah cu bu 20 te hmuhnak ah cun Bawi Cung le Sia Kio khi zingka suimilam 3 cun tho i ṭan si tuah cang. An thinung lai an huam ti lo te ka phang i lakphak nan duh maw changreu nan duh maw ka ti, atu cu ka tang fawl tung hna lo cu. Mah lio ah cun dang thlor in ka dang hna. Ni fatin te bu 20 an rak ṭinpi. Zanlei cu dih kan kuat dih hna. A thaizing a ra ṭhan. Bu lawng mi zong kan ngei cawk lo, an kan kuat zok lo tikah aa phan lo. Kan Khrihfabu ka nawl hna. Nan tangka hi chuah ko u. A lak a si bal lai lo. Caw ko u si kan ti. Oxygen bu kan cawk kha thong hra kai lengmang i ting khat le 20 tiang bak a kai a bu lawng men. A va har khawh ning. A donghnak bik ahcun ka Mandalay bu kip komh khi keimah nih ka hruai lio hna si kaw. Atu zong ka hruai hna i kha meeting chuak tuah u pastor pawl an ti. Zeitin dah kan chuah ngam lai an ti si ahcun Zoom in kan ṭhu lai ka ti. Zoom in kan ṭhu. Kha oxygen kan chei bak ti lo. Zeitin dah kan tuah lai? Ṭan si har tuk. Cawk hau. Tangka fangkhat nan kan ngei lo. Ting 800 dih lai an ti. Ah, mirum nan um lo maw? Pathian nih thluachuah an pek men. Kan hlu nawl hna i minung pahnih nih an kan hlut. Ting 800 man kan bunh. He kan tuan. Me mio hrawng na cu a zeizat na hauh zongah nihin ah bu thum kan herh, nihin ah bu nga kan herh. Cah thlor in kan cah. E mah zawtnak kha mu kum hnih hrawng vun peh ciammam sehlaw zeidah nan lawh hnga? Oxygen man kha nikhat oxygen bu ngan bik hi dih phut an dawp dih cu. A cheu hna cu a zoh lo cu. Speed in an pek mi hna cu nikhat a zoh lo. Bu hnih an herh. Ting hnih le cheu an dih. Matining te kha atu tiang hi siseh law vawlei cung ah minung kan um ti hnga ma? A fawi bak lo. Oxygen man fah ning. Oh, atu hi zoh hmanh u. Na duh chung in dawp. A dih kho lo. A zei tan si zong hau lo. Na ih pa zong in dawp. Na thawh pa zong in dawp. Na va pa zong in dawp. Pathian nih a kan zaangfah tuk i oxygen zeitluk in a man a fah timi kha a kan theihter hnu ah na celh chung dawp tiah an ti. Mah hmin cu Pathian kan lawmh rih lo cu. Oxygen duh tawk in kan dawp kho cang. Zeitluk in a nuam. Thli thiang thiang kan dawp khawh cang. Bawipa nih a kan pekmi si ti kan hngal rih lo. Cucaah cun Salm ṭialtu nih cun minung hi a nun man hi a cham kho bal lai lo a ti. Nunnak ca oxygen hau tuk cu. Oxygen man a fak tuk. Cheukhat hna cu kan pua kho bak hna lo. Hmuhnak le an ngei lo. Kha kan in kuat a um ti lo sia kan kua ti hlah an ti. A har bak. A har bak. Ṭihnung taktak. Cucaah cun nihin ni na nun hi Pathian sinah i lawm tuk. Lawm lawmh bia hi chim tuah. Nihin kan nun hi Pathian sinah i lawm na usih. Zahan na i ah khan naa hngal maw? Style na thoh kho ma? Ngaknu pawl saral a duh tukmi hi zan an i ah an hni zawn khong an i ngek dih an ti. Style an tho kho lo. Kawl nu pawl khi rawl an ei men khi ti khin ei cu. An hmur te khi an hmur sen si a rawk lai ti an phang cu. Sinan zan i ah cu an ka di an. Style an tho kho lo. Kanmah le kanmah kan i hngalh ti ṭung lo. Ma cu pei Pathian nih cun kan i kar man ah kan congh cu. Hallelujah. Pathian ṭha. Pathian ṭha. Kan i hngelh karlak men ah dawkaw Pathian cu aa hngelh lo cu. Pathian a ṭha tuk eh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tluk in dawkaw nangmah hi Pathian nih an dawt cu. Cu tluk bak in dawkaw an dawt cu. Cun Salm ṭialtu nih cun kan nun man nih Pathian hi cham i timh ning law zeitin ka cham khawh lai? Pakhat te men a fawi ṭung lo. Atu Mandalay ah kan biakinn ah kal aa ṭawlmi minung pathum an um. An dih ning hi mak. An dih ning hi mak. Kan hnulei ah lunglawmhnak bia pakhat ah kan sangno khar kha thawng a hei theih ve i ku thawng mah bantuk zawn um ti si maw ti a si ko ku dua koi khar ti an rian ṭuannak a hawi le kha a va siong na i ting hlei ruk ma si ting 20 ting ruk le an kan kuat rak phaw hna law ku aw kannih cu Pathian rian ṭuan kan thiam lo e thawngṭha chim kan thiam lo e ti ui hnih bak rak kuat cang hna kan phawt hna an har bak cu an sifak ka ti lo a zarh fatin te zarh khat ui khat ṭawl lo ahcun thih ding khi si ko cu ar tuk atu na kal ṭha cu Pathian sin na lawm lo maw cancer a zawmi nak hi zaangfak tuk an si sizung na kai vial ahcun tangka ka ngei lo ti um lo thawhlawm ahcun tangka ka ngei lo ti hna hi cu a si kho lo cu tuak men u cucaah cun Salm ṭialtu nih cun e peknak lei in ti ahcun Pathian hi zeiti men in ka peknak nih a zo kho lo a dawtnak hi kha vun ka kal piak ta rimet pakriat um ma Kha vun rel ta usih. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk, a pek khawhmi cu Vun kan peh piak ko pakua kha. Thlan chungin a luattertu le zungzal in a nuntertu ah a za bal lai lo. Kha. Thlan chungin an luattertu kha na pek khawhmi nih cun a za bal lai lo. Minung kan nun man nih a sunglawi tuk ti cu a sunglawi tuk. Salm ṭialtu nih cun a lawmh Pathian kha a thangṭhat. Ka nun man nih a zo rem lo, ka nun man nih tangka pek awk in a zo bak lo. Thlan chungin a ka khamhtu Pathian a si. Nihin lam kan kal kho, zeitluk in dah kan ṭhawn, zeitin dah rawl kan ei kho, zeitluk in dah a ṭhat. Hi vialte hi Pathian kan thangṭhat awk si. Peknak lei in khamhnak siseh law cu Pathian sinah hin a nun man te men hi kan pe kho lai lo. Cucaah cun khamhnak tiang cu a si kho bak lo. A si kho bak lo. Hi cucaah cun nihin ah hin minung hi amah le mah cu aa khamh kho bak lai lo. A nun man aa cham kho nemmam lai lo Pathian sinah. Pathian dawtnak tangka in pek i tim sehlaw a pe kho lai lo. Kannih cu thawhlawm tam deuh kan thawh ah na va ngam ngai cu kan va i lunghmuih ngai cu. Zeitluk kan pek i kan a dihlak kan pek zongah a za hlei lo ee Pathian sinah cun. Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan deuh ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun nihin ah kan ruahṭi awkah ka duh ngaimi cu Pathian dawtnak inn chungah kan luh khawh nakhnga ding ahcun na tuah khawhmi zeihmanh um lo tinak a si ko. Peknak zong in na tuah kho lo, nawlbia zulhnak zong in na tuah kho lo, na minung sinak zong ah cakei bantukin a ṭialmi na si cang i na ṭial cu na hlo kho bal lai lo. Ethiopia pa bantukin na nak mi na si cang ko i zeitin man na hlo kho pek fawn lai lo. Cucaah cun minung sining nih cun Pathian hmaika ah do kan tla hrim lai lo. Cun prophet Isaiah nih cun a chimmi cu na ṭhatnak a sang bikmi hi puanchia a chiami tluk hmanh khi si lo ee. Puanchia a chiami tluk hmanh khi si lo a ti. Cun ka fanu nih hla tein vun ka bawm ta seh law mah hnu ah cun cu tluk a chiami cu tluk a ṭha lomi kan si tikah zeitindah kan luat khawh kun lai? Luatnak zeitindah kan kal khawh kun lai timi kha kan vun cawn lai. thlarau kalnak lam an hngal lo. Khamnak thawngṭha bia hngal loin roling in lungrak phun tawn hna. Caan nih liam pi hna maw ka thin. Pupa hna kan i zulh in Khrih thlarau ngei lo an tam. Daithlang in na um sual maw? Hmun kip ah va kal u law thawngṭha bia chim u a ti. Nang le kei kan chim lo cun lungte ka fial lai a ti. A pau e, Jesuh min a pau e, Thinhu thlarau kalnak lam an hngal lo. Khamnak thawngṭha tiang hngal loin roling in lungrak phun tawn hna. Caan nih liam pi hna maw ka thin. Khuasak tintuk lairelnak chaw le va kawl hawlnak ah Jesuh Khrih na sawm bal maw? Nifate kan nunnak i ei le din ṭhutdirnak ah kan tuah kan sermi vialte Jesuh min in si hram seh. A pau e, Jesuh min a pau e, Thinhu thlarau kalnak lam an hngal lo. Khamnak thawngṭha tiang loin roling in lungrak phun tawn hna. Caan nih liam ti hna maw ka thin. A pau e, Jesuh min a pau e. Bawipa nih thla kan chuahpiak ko seh. Kaa lawm ngai. Kei hi hlasak cu ka ta cu va si lo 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 ko i chun cungah crusade kan rak tuah i koi peng biak peng ṭheu ṭheu cu ka kawi cu si kaw kan zulh lai a ka ti. Siamah ṭha sung he a ngakchiat lio BTH a cawn lio kum hnihnak hrawng a si rua ma siamah Thla Dong le siamah Ṭha Sung le siamah Ci Hlawn Ṭial le tiah an rak ka zulh i hla cu an sa i a ṭha ngai. Uikhat cu uikhat tal sak ve lo cu ka duah thawngṭha lawng chim cu na hruh chih a ka ti e ka ti. Hla an ka cawnpi i a ka ngeih i zei he na sak i a ka ti. Zei he na sak i a ka ti. Ak dua hla pe ka sak ve ko cu ti. Zei aw he na tlaih i ti. Ka pawng i a thang deuh paoh kha zulh dih. Ka pawng i aw a thang deuh mi aw paoh kha ka aw si dih ko. E, zei aw zei aw zong ka thei hlei lo. Tenor an ti le tenor a ta te deuh le ka kal ve hoi. L2 than le ka kal ve. Piak peng nih a ka dua na min chia lai hla rem ti hlah a ka ti. Nihin tiang hla ka remh ve ti lo. I ka lawm ngai atu bantuk hla dawh dawh hla thiang thiang a phuahtu zong cung zong ka lawm, a satu cung zong ah ka lawm. Tha ngai minung kan thinlung ah a vun kan ruahter ngai. David hi kan zoh tikah mi sawsawh te si ko cu. Tukhal te a si ko. Zeicahtiah Pathian nih thim nga ka ti i ka ruah tikah David nih tingtang tum a rak thiam i hla te a sak tikah Bawipa aa lawm. Bawipa aa lawm. Salm cakuat hna hi hei ti ko lo cun hla si cu mu Salm hi dihlak in hla si i tam deuh hi David hla lawng te si i hi vialte hi David nih phuahmi vun ruat hmanh u. Salm number 25 hna khi David nih phuahmi hla si cu mu. Bawipa cu tuukhal ṭha bantuk a ka vengtu a si. Aa nuamh tuk lio ah khan a ka veng i ka luat ti khi si ve lo cu. Harnak a ton cuahmah lio ah, lungretheihnak a ton cuahmah lio ah David nih a phuahmi cu Bawipa cu khal ṭha bantuk a ka vengtu a si. Khuaruahhar bak si David hi. Harnak a ton lio ah dawkaw Salm number 25 khi a phuahmi si ko cu. Cucaah cun Pathian lung a ton tuk. Pathian lung a ton tuk. Bia le hla an ti i hla hi ka uar ngai ngai nain keimah tu nih cun ka ti kho lo i atu bantuk kan fanu le tete nih nan vun ka bawmh tikah kaa lawm ngai. Siapa Kian nih speaker ṭha te kan rak sawm lai a ti bantukin a ṭha taktak hla zong nan thiam nan aw zong na aw zong Pathian nih thluachuah an pek i in hmang chin seh ti kha na ca zong ah thla kan campiak kha si ahcun minung hi kanmah tein kan i khamh kho ti lo. Kan tuahnak a ṭha bikmi kan i zuam khawh bikmi cu hi vial hi si ko i ka chim rih ahcun chun i tlak chim awk um rih lai. Minung kan tuahmi a ṭhatnak bik hi Pathian hmaika zeihmanh do a tlak lo ning zia a tam tuk. Pastor kan ṭuan zongah Pathian lo cu zeihmanh si hlei lo. Zei kan tuah paoh ah zeihmanh a si lonak vialte a chim dih cang tikah khamhnak cu zeitindah kan hmuh khawh kun lai? Kan tuah lai kan ti zongah ngah hlei lo, kan tuah kho hlei bak lo. Nan tuah kho bak lo ti Baibal nih a kan sawh zungzal ko. Nan tlinh bal lai lo ee, nan tlinh bal lai lo ee a ti. Nan tlinh bal lai lo a ti. Mah ca cun ho nih dah a kan khamh kun lai? Paul nih Rom dal sari ah fiang tein chim milung rethei ka va si dah hi thihnak lam chungah a ka kalpi tu chungin ho nih dah a ka khamh lai a ti. Ho nih dah a ka khamh kun lai? Thil ṭhalo cu ka hngalh. A ṭhami cu ka theih. Ka duhmi cu a ṭhami si. Cu a ṭhami cu ka tuah lai Bawipa hmaika ah. Ka zuam. Sinain a phichuak ka tuah tak cu a ṭha lomi lawng te si. Sihmanhsehlaw mah ka chungin ho nih dah ka khamh lai a ti tikah amah Paul nih donghnak bik ah cun surrender a tuah. Keimah cu zeihmanh ka si lo ti kha zakhat ah zakhat aa fiang i Khrih Jesuh nih a ka khamh lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian a ṭha tuk. Amah zeihmanh a si ti lo, a duh tuk ve ko nain a tuah khawh lo tikah Khrih Jesuh thawng in ka luat lai timi kha Paul nih a chimmi a si. Cucaah cun nihin ah naa fiang lai tiah ka zumh. Na ṭhatnak nih vancung an phanhter lai lo. Na zuamnak nih vancung an phanhter lai lo. Na thiamnak nih vancung an phanhter lai lo. Ruat men u. Jeremiah nih cun cakei le Ethiopia mi nih an ṭial le an nah cu an hloh khawh ṭung lo. Nangmah zong nih zeitin na ṭhatnak cu na tuah khawh lai? Na tuah kho nemmam lai lo a ti. Peknak lei in kaa zuam lai ta, ka pek luaimai tlai i ka ngeih dihlak zong pe ko ning ti hmenh law na nunnak man man kha na tlen kho lo. Nunnak man a sung tuk. Zeitluk in ah Pathian nih nunnak a kan pekmi a sun. Khakha zei tangka hmenh nih a pe kho lo, a caw kho lo. Tikah peknak zong in khamhnak um lo. Mu peknak zong in khamhnak um lo, tuahnak zong in khamhnak um lo. Nunnak zong in khamhnak um lo tikah zei nih dah a khamh kun lai? Pathian nih le khamh a kan duh. Tutan in nan sin i ka ratpimi thawngṭha cu Pathian nih mi vialte nih khamhnak mu hna seh law biatak kha hngal hna seh ti a duh timi kha a si. Cucu ka siaherh bikmi si. Tu hi kei cu vawlei Kawlram chung ka vahpimi cu cu thawngṭha si ko. Bodah bata pawl sinah khuachia vanghru a biami hna sinah ka vahpimi cu cu si ko. Kei ka theihmi zeihmanh um lo. Pathian nih a duhmi cu misusi ti va chimh te lawng khi si ko. Cu ve bantuk nihin ah nan ka sawm tikah kan chimh khawhmi hna cu midang nih an in chimhmi hna he cun bantukin fimnak, thiamnak, ṭhanchonak, pawcawmnak kan chim kho bak hna lai lo. Chimh kan duh vemi hna cu Pathian nih khamh an duh. Pathian nih biatak hngalhter an duh. Pathian nih khamhnak hmuhter a kan duh timi te hi chim ka duhmi si ko. Cucaah cun zeitindah khamhnak cu Pathian nih a tuah kun? Vun zoh tak ka duh. Sia cun zaangfahnak tein Jonah 2:9 ka rel piak ta law. Ka te hin ko hi na thak hor do fa vun kan thlep jak ta lo. Zona nizan ah khan ka rak in kuat mi chung kan um cang lai. Kha teinak a hmumi nih cun zei a ti? Ni thai kan cawnmi ah khan nan cing kho ti maw? Nan mawh pah lo eh. Ruah cu sur ko flight kho thlak lawng te nan du ka chuak dih cang cu. Tlawm te ma te kha phil ta riu. Lo ah kal le fung ve ci tu lawng lawng hi ruat rih hlah u. Bible bia kha vun ruat ta men. Teinak a hmumi nih cun sual biaceihnak an tong lai lo a ti cu. Ni thaizing ah kan cawn cang cu. Cucun teinak cu kan kan hmuh kun lai. Teinak hmuhnak ding ca mah vialte kan tuah lai kan ti te lai kan hmu ti lo. Jonah nih a timi cu teinak cu ho ta si ti? Kha vun rel ta men usih. Teinak cu Bawipa ta a si a ti. Ni thaizing ah kan relmi cu teinak a hmu lomi cu biaceih an si lai. Jonah cu ngapi paw chung a um tikah ni thaizing ah tu nai kan cawn kan rel cangmi sa ka rel te lo. A re thei tuk cak a sining aa hngalh cang Bawipa sinin a tlau aa theih tikah Jonah nih ngapi paw chungin Bawipa sinah thla ka cam a ti kha mu. Thla ka cam a ti. Cucaah cun nihin ah hin cu khamhnak ding caah tihal in a haltu zawn ah rawlṭam in a ṭamtu zawn ah a te tuk cangmi nun chungah a um kha aa hngalh tikah a celh bak lo. Cu bantukin tu ah hin kan sining hi kan i hngal maw? Kan i hngal maw? Khoika dah na kal sasat lai? Nizan ka chim bang ka naupa phunmung nih cun hell tlak ding ka fiang a ti. Hell tlak ding nih fiang ma fiang lo. Khoika dah ka kal lai? Hell ah na kal ko lai cu khua zeitin na tuah khawh lo cu. Jonah zong ngapi paw chungah um tikah khoika dah a kal lai? A thi ko lai hen cu, a tuah khawh ti lo hen cu. A cawl khawh ti lo hen cu. Jonah a celh ti lo. Ka dua le Pathian hi mu ṭih nung bak ko. Pathian hi ṭih nung bak. Mi zeimaw nih cun ngapi pachung ah mah can can cu a nung bal lai lo an ti. Pathian nih cu a duh a nunter ko lai ta. A zei khi dah nangmah le keimah cu kan va tuak len. Oxygen um lo e um lo e um e um lo e nan hei ti len. Pathian ca oxygen zong hau lai lo cu. A duh le ngapi pachung zong oxygen pek khawh ko cu. Nga paw chungah cun oxygen um lo i ma tin ma tin si ma cun Jonah hi a nung lai lo e ma Bible hi an palh le ti len la. Pathian nih a duh le nunter lai, duh le thihter lai. A Pathian nawl si. Pathian nih a hrem cang. A fialnak mun ah a kal lo ruangah Pathian nih a hrem cang. Jonah aa ngaichih tu cang Jonah ca ruahchannak um ti lo a pit cang a chong cang. A va i nuamh lai lo ning. Kha Jonah nih zeiti pasarih pariat ah khan thla ka cam a ti Bawipa kha a nawl. Bawipa kha a nawl tikah Bawipa sin in nawlnak kha Bawipa sinah a vun chim tikah Jonah sinah khan Pathian thawnnak aa phuang i hika cun cangkuanak ah cun zeiti teinak cu Bawipa ta a si. Jonah aa fiang tuk cang. Jonah nih minung sinak in teinak kha a duh nain keimah sinin teinak um lo Bawipa sin lawng teinak um ti. Jonah kha Pathian nih va kal a ti tikah Jonah nih a kal duh lo. Pathian nih a tuah te ko lai timi kha a zum lo cu. Nineveh khua cu an sual tuk cu. Atu i Iran hi an si cu. An rak sual ngai cu vawlei hram thok kai in. Mah tikah mah na sin i thawngṭha va chim cun ka thi ko lai cu ta ti Jonah nih. Cun pahnihnak ah Pathian nih hin miphun thleidan duh lo cu. Jonah nih miphun dang sin i hi miphun hna hi a huat ve hna cu. Hi mi hna nih khamhnak hmuhnak chia cun thi hna seh ti khi a duh deuh ko rua. A kal duh bak lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun na kal lai a ti cu. Jonah nih a pial deih. Pathian nih a ka fialmi cu ma cu si te hngalh ko na tein Pathian cu ka hlen khawh lai i ka silnalh khawh lai ti a ruah cu a rian pei ka ṭuan ve ko cu. A rian cu ka zaam tak ṭung lo. A hmunhma te aa thim cu. Bible siang kan kai lio ah Bible siang rak he magazine an ṭialmi um cu. Kan hawipa pakhat nih rak ṭial i a thiam khawh ning cu cartoon te khi ṭial. MIT in Bible sianginn a dihmi siangngakchia pa pakhat kha a degree laknak khawnpi he cun thla a cam tiah cartoon kha ṭial a suai. Zeitindah a cam ti cun Bawipa keimah bantuk sifak santlai lo fate hi na ka dawt tuk i na rianṭuantu dingah thlua na ka chuah i Rangoon khualipi i MIT bak ah na ka kaiter i tu cu MDiv ka ong cang. Na ka dawtnak a ngan tuk. Cucaah cun rian na ka fial dih na ka man duhnak paoh cun ka kal ko lai motor ka lam awn paoh ahcun a ti. Rak ka thlah ka kal lai na ka fial duhnak paoh ahcun ka kal lai motor ka lam awn ahcun. Motor ka lam awn lo cun kal lai lo cu. Fat a ngah mah bipa te nih magazine kha thiam tuk kan zia si cu minung a ṭhatnak deuh sin ka kal ko lai ṭih a nun deuh sin kal lai lo Jonah zong kha mah kha kha si cu a kal cu kal nain a ṭhatnak si cu a kal lai ti a ṭhatnak a kal daih aa ruahnak bantuk a si lo Pathian nih a fialmi si lo mah kha khan Pathian nih dan a tat ko a dawtmi a fa cu chimh ko na fim a chimh Jonah aa ngaichih ruangmang i ngapi pachung cun thla a cam. Thla a cam. Pathian nih thluachuah a pek ṭhan. Cucaah cun Jonah nih a timi cu teinak cu Bawipa ta a si tiah a ti. Teinak cu Bawipa ta a si. Cucaah cun kannih zong i ngapi pachung i aa hreng cangmi bantukin thongtla kan si i zeitin men in kan cawl len zongah aa luat kho ding kan si lo i luat khawhnak ding caah upadi hna nawlbia hna kha kan i silnenh len zongah luat kho ding kan si lo. Kan i hreng bak cang ngapupa chungah. Cu bantuk aa hreng cangmi kan si caah khan kaw kan thlarau cu a hrum in a hrum i ai ai cu. Cucaah cun Jonah nih a sining vialte a vun i theih i a vun i ngaichih ruangmang i Pathian sin a thla cam tikah Pathian cu misual dawtu a si i ka hal u kaan pek hna lai, ka nei u nan ka hmuh lai, nan hngalh khawh lomi thil Pathian sunparnak nan hmuh lai ti kha a kan kamhtu si bantukin Jonah kha a vun leh colh. Cu tikah Jonah nih a ṭih cang. Jonah aa fiang cang. Jonah nih a timi cu teinak hi kanmah ta si lo. Bawipa ta a si a ti. Bible nih teinak a timi hi Biakam Thar ahcun teinak a hmu lomi cu sual biaceih an ing lai a ti. Ka hin Jonah nih teinak a hmuh. Teinak a hmuh khawhnak cu Pathian sinah a nun dihlak aa ṭhup cang. A nun dihlak aa ṭhup cang. Zeihmanh ka si ti lo timi kha keimah cu zero zeihmanh ka si ti lo timi kha a nun kha aa ṭhumh dih i Bawipa nangmah duhnak bang si ko seh a ti tikah khan Bawipa nih teinak a pek. Cucaah cun nihin ah nang le kei kan nunnak kan i ṭhum kho lai maw? Bawipa na salpa ka si, na salnu ka si. Nangmah duhnak bang si ko seh tiin kan nun kan i ap ngam lai maw? Na ap ahcun teinak aan petu Bawipa nih na sinah an umpi lai, teinak na hmuh lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jonah nih teinak a hmuhnak cu Bawipa thawngin a si tiah a ti. Si ahcun number 21 caang khua te kha kan kau piak ta. Kha on rel seh. Kha hi darul he pehtlai in biakam thar ah kan hmuh ṭhan. Ho nih dah a hman ṭhan? Nan ruahnak vun chim tuah u. Jesuh nih hman ṭhan ko cu. Zeiti? Chim hi nan i tim ve bak lo i fungvei ci tuh lawng nan i tim rua ka ti. Jesuh nih timi cu mi fapa kha Moses nih darul a tar bantukin tar a si ve lai ti lo mei? Tar a si ve lai ti cu. Ika hin number chungah kan zoh tikah cucaah Moses nih darul kha pakhat kha a ser i tung cungah khan a tar a ti. Israel mi hna an lungkhong tuk cu. An lungkhong tuk. A phunphun in Pathian nih sikna, a tukna, a velhna, a kamhna a mak ve hringhran. A mak ve hringhran. Egypt ram in an chuak, rili senpi kha an tan. Rili senpi an tan hnu an kal thluahmah. Pathian nih rawl lo na chia hna lo cu, ti lo na chia hna lo cu. Nimte le mana in khim te ei awk ding kha a pek ko hna cu. Mah bu ahcun Moses kha an phun an zaih hnawh. Moses aw kan khi Egypt ram ah khan thlan hmun um lo maw? Zei he mah ka cun na kan kalpi. Atu hi khoi sa kan duh cang, mah cu ei kan duh, mah kha ei an duh ti an zai tuk. Pathian hi zai duh lo. Mithi ka nu kha zai duh ngai ve. Ka ngai. Ka nu ka ngai. Sakol ma kan do toi. Ka nu kha zai ba ko lo mei. Ka nu kha zai ngai ve cu. Caan caan cun ka pa nih ai hi mi hna hi matin da tuah hnga ding cun keimah lolo hi ka that. Moses a ṭih tuk cang Moses nih. Thla cam. Pathian nih a thin aa sum ruang mang i siah cun darul pakhat ser thasiak lam ah khan tar a zohtu paoh an nung lai a ti. Ah, Pathian bia hi zumh awk har ngai ti u. Rul nih cuk i zoh i dam ding si ahcun zeitin he si khawh lai. Pathian bia zumh awk har ngai cu. Mah cu minung tampi nih nihin tiang an zum kho lo cu. Sihmanhsehlaw a zohtu kha an dam taktak ma dam tak lo. Dam bak cu. Mah lio khan a zoh lomi an tampi ko lai. Zeicah? Rul nih cuk na lak i dar rul zoh i dam cu a fawi lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia a si. Moses nih kha zoh u, zoh u, zoh u, zoh u. Nihin ni tiang khuaruahhar a simi cu Pathian hi a lianngan hringhran. Minung tampi nih Pathian hi a nung lo, Pathian a um lo an ti ko bu ah nihin hi Pathian hi a um hrimhrim. A nung hrimhrim ti ka chim duhmi cu. Sizung nan kal tikah khin an dezei ah khin zeidah nan hmuh? Rul pahnih um lo bei. Ka ngakchiat lio cu ka khuaruahhar. Sizung khi zei mi rulpi hi an i tar hnga. Cu dih selaw thi dih hna seh ti ban duh. A si lo. Vawlei cung sizung paohpaoh nih cem ai ṭha nih health department nih an i lakmi cu Moses nih a chimmi bia. Pathian nih Moses chungah nawl a pek bantukin darul a zoh an dam lai. Tinak kha sizung cu damnak a si ti hmelchunhnak caah darul khi an rizai ah khan an hman. Rul rizai khi an hman. Vawlei cung pumpuluk khi amah nih uk dih ko Pathian nih. Vawleicung sizung vialte nih an hman dih ko. Buddhist ram zongah, Muslim ram zongah, Hindu ram zongah an hman dih ko. Pathian hi a lian ngan ko ko. Kan hngalh khawh lomi tam tuk um. Mah cun darul a zohmi paoh nih damnak an hmuh i cu ve bantukin nihin ah thaw aa tet cangmi na sual tuk i kan sual tuk i kan zai tam tuk i Pathian thangthatnak ah hin kan hmurka hi kan hmang kho lo i kan zapei hi kan hmang kho lo i Pathian thangthatnak kan nun hi kan hmang kho lo i uh chin uh chin uh chin zai chin zai chin thluachuah petu tu kha lawmh loin thluachuah khan kan buai i vawlei mi hi kan theih ko bu ah khin kan buai tuk cu zai cu minung nih celh si lo Pathian zong nih a celh ve lo zai a duh lo Solomon kha nupi tampi ngei cu mu Solomon nih zeihmanh a ṭih lo a nupi zai lawng a ṭih Nga chan ko Solomon nih a ti cu nupi phunzai pawng i ṭhutnak cun thal ni linling tha saram ah khin meiphu tuat i meiphu to i puan i ei ah khin a dai deuh a ti. A mak taktak. A mak taktak. Thasaram i lin van si rih. Mah bet bet cun meiphu to si rih. Mah ahcun puan i ei chap si rih. A kang dih lai. Mah hmenh cu nupi zai pawng ṭhutnak cu nuam deuh a ti. Pathian zong nih duh ve lo. Cu tlukin kan sualnak kha a si Pathian sinah. Cu kan sualnak vialte kha Pathian nih a kan ngaihthiam khawh nakhnga ding. Moses nih a nawl bantukin Pathian a thin aa sum ruangmang i darul kha tar khun a si kho lo. Sihmanhsehlaw zoh u nan dam lai. Anmah tuah dah pakhat tal um maw? Um lo. Rul nih a cuk, rusavai a lut. Zoh u, an umnak hmun paoh in darul an vun zoh tikah an dam. Pathian lianhngannak si. Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Cucaah cun Pathian nih minung khamh a kan duh tikah hin a mi Israel mi hna khamh a duh tik hna khin kan ruahnak nih a phan lomi thil hme te tiah kan ruahmi thil in Pathian nih a khamh ko hna. A khamh ko hna. Cucaah cun nihin ah hin khamhnak na hmuhnak hnga ding ahcun nangmah tuahmi pakhat na um lo. Nangmah na caah cun amah kha hei zoh lawng kha si ko. Cucun Jesuh zong nih Johan dal thum Moses nih darul a tar bantuk mi fapa zong a tar a si ve lai. A zummi paoh cu nan nung lai sual biaceihnak nan ing ti lai lo a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tluk a ṭhami Pathian. Cu tluk dawtnak a nganmi Pathian a si. Sihmanhsehlaw a duh lomi nih cun an zoh hlei lo an ti. A zoh lomi cu zeitindah an nun ve rua hnga mu? Cucaah cun nihin ah hin khamhnak timi hi Pathian nih a tuah. Pathian nih amah te bakin aa timh cangmi le aa chiah cangmi a si ti kha kan hmuh. Johan 11 39. Kha vun rel hna usih. Kha Johan thawngṭha dal 11nak hi Jesuh nih Bethany khua i a rak kalnak kha a si. Bethany khua hi Jerusalem kan phak hlan ah khin Olive tlang khi Galilee lei kan ra Olive tlang kan kai lai te ah khin Galilee lei kap ah khin Bethany khua te cu um. Kan nih innchungkhar zong ui khat ui hnih cu kan va phan ve. Cu Bethany khua te ahcun Mary le Martha timi le Lazarus timi ta far rual kha an rak um i kan Bawipa Jesuh Khrih i maka khua ahcun Galilee ram in Jerusalem a duh lai paoh ah khan mah khan a ra lengmang. Ka cun a riak. Bible thiam pawl nih an chimmi hna cu Jesuh hi a donghnak bik zerh Hosanna Hosanna tiah an don si lo mei. An don i a thaizing bakin a buai thluahmah kha Jesuh kha. Jerusalem ah lut ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk. Oh sorry, ni li tiang. Ni nga nak cu vailam an tah. Mah chung paoh kha Jerusalem ah a lut. Jerusalem biakinn a thenh dih. A sikna a cawnpiak hna. Zan paoh kha Bethany a va riak ṭhan an ti. Jerusalem a riak duh lo. Bethany a riak ṭhan an ti. Olive tlang kan kai kan chuak kan vun ṭum ah khin Bethany khua cu si. Khuadawhpi cu si lo nain a chung i ummi khuami pawl nih hin Jesuh bia ngaih an duh tuk. Jesuh i amah bia ngaih a duhmi le amah thawngtha bia ngaih a duhmi hna sin paoh ah aa nuam. A va bak ve. Mary Martha te inn zong ah a va ngam khunnak cu cuka cun Jesuh a phanh bak ahcun Mary Martha te nih khan a thawngtha ngaih kha an duh tuk. Cucaah cun Bethany khua hi Bethany khua hi Jesuh a ngamnak a si. Nihin zong ah thawngtha bia a duhmi innchung khuakhat ah Jesuh um ko lai. Ṭha lo. Hi mah ka cun Mary le Martha te an an ṭa te Lazarus Jesuh zong nih a dawt em em mi pa te kha nikhat cu a thi. Jesuh a rat tikah a farnu nih a va don. Bawipa nangmah cu kan sin ah rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo a ti. Jesuh nih thi hmanh thi selaw a nung ṭhan lai a ti. Mah thamtham cu ni minung bik a bei si cu a ti tikah Jesuh nih na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Bible chungah Jesuh a ṭahnak hmun ni ah kan hmuh. Jesuh a ṭap ve. Minung sinak zakhat ah zakhat a ngei i Pathian sinak zakhat zakhat a ngeimi a si tikah vawlei pumsa sinak ngaihchiatnak in Jesuh i hnih a ṭap bal. A mitthli tla timi kan hmuh. Pakhatnak cu Jerusalem i donghnak bik ni a luh lio ah khan la cung tein maw Jerusalem nangmah hi arpi nih arpi nih arfa kha a thlatang te a khuh bantukin Pathian nih hin nangmah hi aan dawt tuk ko ṭung. Zeicah he matin a um tiah Jerusalem sualnak ruangah Jesuh a hrum a ngaihchia. Jerusalem i Pathian nih amah khua si awkah a thimmi si. Kan Bible chung kan zoh tikah Israel mi amah miphun si awkah aa thimmi si. Sihmanhsehlaw a thimmi minung nih khuami nih amah duhnak kha an tuah lo tikah Jesuh a ṭap. Jesuh mitthli hi a caan ah a kha i Jesuh mitthli a caan ah a thlum. Zei ruang dah a khat i zei ruang dah a thlum? Jerusalem a rak ṭahnak cu Jerusalem nih Pathian duhnak an zulh lo ruangah a ṭap. Jesuh nih AD 33 hrawng ah Olive tlang cungin Jerusalem kha a vun ṭah ciammam i AD 60 ahcun Jerusalem cu a dih umnak in an temple zong rawk dih. Rom nih an tuk hna i Rom kut tang ah an tla dih, sal ah an i cang ko. Bible thiam cheukhat nih cun Jesuh mitthli a si. Jesuh mitthli a si an ti. Mah belte atu i Johan thawngṭha dal lei khat caang 30 le caang 9 kan zoh tikah dal lei khat chung kan zoh tikah Jesuh hi Lazaruh ruangah a ṭap nain a ṭahnak mitthli kha a rak thlum. Jesuh a rak tlaihchan tukmi chungkhar, tlaihchan tukmi minung an thi harnak an tong ngaihchiatnak an ton ti tikah Jesuh nih a ngaihchiatpi ve hna. Cucaah cun Pathian dawtnak chung i a ummi innchungkhar hrat nih kan tuar tik poah ah kanmah lawng nih kan tuar lo ti kha i thei hna usih. Jesuh zong nih a tuar ve ko. Jesuh zong a ṭap ve ko timi kha thei hna usih. Jesuh nih an ṭahpi ahcun cucu thluachuahnak si. Hallelujah. Lazarus cu Jesuh nih a thi cang ti theih tikah a ule cu nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan hmu lai a ti. Jesuh nih kha kal tuah usih ti. Lazarus thlan ah cun an kal. Lazarus thlan an ti i a si tak le si tak lo cu ka thei ve lo. An hei chimhmi kha si ko i kan nupa fual kan lut ve. A thlan khor chungah cun kanmah Lai lei thlan bantuk si lo. Lungkua pi kha an cawi hlei in an ṭum i khe pe 30 hrawng an ṭum hnu ah khin lungkua kha inn khaan bantukin an cawh ṭhan. Inn bantuk pi si ko. Mah chungah cun vawlei chilh si lo cu a ruak cu an chiah lungkhar pi in khin cun an chuak tiah an ti i maka cu cu Lazaruh thlan an ti. Kan va zoh ve ko, kanmah zong kan lut ve. A va si tak le si tak lo cu ka thei lo nain ka hei ti duhnak cu annih lung thlan cu lungkua a si, lungkua a si, lungpher kan pi an khat. Jesuh cu a ṭum i Jesuh nih lungpher ngan ti aa phih kha a hmuh. Khuaruahhar si mu, ṭha te ngai hmanh u. Bible nih a chimmi hi. Jesuh nih a pawng i ummi hna kha kha lungpher kha thawn u a ti. Ya Jesuh hi rili hmeh daihter ko cu mu. A duhnak nih a tei tuk ve cang lai i Lazaruh kha hmuh zong a duh ṭheo lai i lungpher i thawn tiah hei ti awk khi si ko tiah keimah nih ka ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a ti lo. Thawn u a ti. Minung nih an thawn. A thawntu cu si minung an si. A chungah Lazaruh cu a thi cang. An thawn lai ah a farnu nih zeiti? Bawipa a nam tuk cang lai. Ni zat sang ti? Nili a si cang. Nili a si cang. A nam tuk cang lai. A mit thri te na cat dih cang lai, a thluak thri cat dih cang lai, a chung i ummi thri vialte an i pe ti lai lo, a thu dih cang lai, a mit zong a da cang lai. Nunter awk cu zeitin man si kho lo, a thih ka te hrawng si lo cu a va si awk deuh si. Atu cu a thu dih cang lai. A namh hna lai. A farnu a thinpang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih lungpher thawn awk te an thawnpiak tikah Jesuh nih a it komi Lazaruh kha a kut dongh an sawh. Tho, Lazaruh, rak chuak. Tho ko, na zum maw? Pathian cu a lianngan. Tuah khawh lomi zeihmanh ngei lo. A dam, a chuak. Holland ram ah khin langhnak a hmumi pastor pakhat um i a min ah Reverend Dr. A. A. Lin Hau an ti. Pathian sinin langhnak a hmuh i amah nih cun a hrihfiahmi cauk pakhat ah a chimmi ka va ngeih ve i a nupi nih a ka dawt ngai. An i pumhnak ah a ka auh lengmang i a chimmi ka rak theihmi cu Lazaruh hi nithum hnu ah a tho lo ti. Ningani hnu zong ah tho lo ti. Ni zat ah thawh. Nili bak ah a thawh. Nili a si cang. Cu a sullam cu ti Dr. A. Lin Hau nih vawlei hi nihin ah Bible nih a kan cawnpiak ning si ahcun kum zat a si cang. Kum thong ruk hei ti ko si mu. Tu hi kum 20 le kum ruk ti. Thong ruk le kum 20 le kum ruk. Kum thong ruk le kum 20 le kum ruk. Bible thiam pawl nih kan Bible khi a hnulei ah khin zoh te hmanh u. Kum thong li tiah a ṭial lai biakam hlun khin. OT ah mu. OT ah kum thong li. NT ah cun thong hnih le 26 ti tukum hi a si cang. I kan cathiang ṭhiamṭhiam nih Pathian ca i nikhat cu minung caah ni zat ni thongkhat. Minung ca i ni thongkhat cu Pathian caah nikhat a si ti. Kannih ni thongkhat kan timi cu Pathian ca nikhat lawng a si. Cucaah cun cu nih a vun langhtermi cu kum Thongli timi cu minung ca i kum thongli kan timi cu Pathian ca ni zet ni li lawng a si. Ni li lawng a si. Cacun Dr. E. E. Linlau nih a hrihfiahmi cauk chungah cun Biakam Hlun chung i a rak thimi hna minung thong kum thong li chung a rak tlol cangmi hna pawl kha Bawipa nih a thawhter te ko lai. Bawipa nih a thawhter te lai. Lazaru kha ni li a ti dawh na san cu kum thong li kha a sawh duhmi si te. Kum thong li kha a si. Bawipa nih ṭuanvo lak te ko lai. Nangmah nih zeihmanh vai tuaktan len hlah. Na pi le na pu kong ah Pathian nih tuah te ko lai. Anmah le an sining te na ti. I ma ta cun khakha cu e e Lin Hau nih a hmuh ning a hrihfiah ning kha kei chimmi kha si ko. I ma kha kha kan hei hmuh ning kha si ve. Sehlaw i cucaah cun minung lei kap in Pathian nih a ti ve mi cu Jesuh nih lungpher kha nang nih thawn a ti. Amah nih a thi ciami Lazaruh kha a thawhter. A si kho awk bak si lo cu. A cat dih cang le cu a man men man cang kho cu. Thut men thu kho cang cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Zeihmanh a ngei lo. Mah cu kan hmuh khawhmi cu lungpher thawn a herh bantukin nangmah nih na nunnak ah na chung i a thi cangmi na thlarau kha Biakam hlun i uknak chungin nangmah zong cu sual man thihnak chungah nawlbia nih a chuahpimi thihnak chungin na luat kho lo cu ka luat kho lo cu. Nawlbia kan tlin kho lo cu. Biakam hlun nih a kan cawnpiakmi biakam hlun chung i cu thil vialte cu a kan nenh i minung vialte cu thi ding bak kan si ko. Nizan in ti ni in kan cawn cangmi kha mu. Thi ding bak kan si ko. Zeiti kan tuah zong ah a si kho ti lomi kha Bawipa nih Lazaruh a thawhter bantuk in a thawhter te ko lai. Mah belte cu lungpher a umtu cu a si. Minung a si. Cucaah cun biathlam chungah chimmi cu innka hram ah ka dir i innka cu ka kingh. Mizeimaw nih kaw cu an theih i innka an hun ahcun an sinah ka dut lai i zeiti zanriah kaa hrawm lai. Um ko lo maw? Cucaah cun innka hram ah ka dir i innka ka kingh a titu kan Pathian hi nihin tiang hi dakaw nangmah le keimah thinlung innka a kingh cuahmah cu. Nangmah le keimah thinlung innka a kingh cuahmah cu. Mi zeimaw nih cun aw cu kan theih ko nain kan hna a ngam huar i innka hun kan hngal. Innka kan hun ve lo ahcun Jesuh kan chungah a lut kho lo. Lazaruh thlan ah khan lungpher kha minung nih rak thawn hna la selaw Jesuh nih a thawhter kho ve lai lo. A thawhter ve lai lo, thawhter kho lo tu cu kho lo. A tuah dun tuah lai. Sihmanhsehlaw a tuah lo. Amah nih lungpher lungpher thawn aa tim lo. Cucaah cun na thinlung innka hi Jesuh nih a bauh lai lo. A bauh lai lo. Pathian nih mi vialte khamnak mu hna seh ti a duh nain biatak hngalhter a kan duhtu pa a si. Cucaah cun cu biatak na hngalh timi cu na thinlung innka khan na hun te lai. Na thinlung innka na hun te lai Bawipa tiah Jonah nih ngapi pachung i a ih i Bawipa sinah a nunnak aa pek i surrender a tuah i keimah zeihmanh ka si kho ti lo Bawipa nangmah lawng na si cang. Nangmah duhnak bang si ko seh, umsertu na si kei tlak ka si. A ti tikah khin Bawipa nih Lazaruh a thawhter bantukin na chung i a thi cangmi kha a nunter ṭhan lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Bawipa nih a tuah ding aa timhmi si. Cucaah cun Bethany khua ah Jesuh nih Lazaruh nili a thi cangmi kha kum thongli chung nawlbia ṭemṭawnnak mu nawlbia uknak chan in sualman thihnak kan luhnak hnga ding kha Pathian nih khamhnak dingah ṭuanvo a lak. Nunnak petu cu aho a si? Pathian a si. Jonah nih teinak cu aho sinah um ti? Bawipa sinah um a ti. Aa pehtlai dih. Bible aa ṭhek lo. Aa pehtlai dih. Cucaah cun Bawipa nih na chung i a thi cangmi kha nunnak ah pek a duh. Cucu kannih nih thawngṭha kan timi cu si ko. Thawngṭha kan timi si. Na tuah kho lo, ka tuah kho lo, ka thi cang lai, Bawipa nih kan khamh lai a ti. Cucu nihin ah kan caah thawngṭha bik a si. Pathian sinah i lawm hna u sih. Kha a caan cu tling nan tlawmpal te ka vun lak ta lai i mah te cun ka vun phih lai. Efesa dal nih caang khat caang hnih te kha. Kha vun rel ṭhan u sih. Kha hlan ahcun zei ah nan rak um ti? Vawleicung phunglam ṭhalo hna nih khan an rak in uk hna. An rak in uk hna. Efesa chungah Paul nih a chimmi si i Paul sinah Pathian nih aa phuan i Pathian nih a chimmi si. Kannih cu mi ṭhalo kan rak si. Caang nganak te kha vun kalter ṭhan u sih. Kha vun rel ṭhan u sih. Kha caang khatnak le caang hnihnak ah cun hlan ah cun nannih cu nawl nan rak ngeih lo ruangah thlarau lei ah zei nan si ti? Nan rak thi. Nan rak thi. Cucaah cun nihin ah hin hngalh awk a simi cu hrinthar a si ve lomi Khrih ah aa pehtlai lomi ka hin kan um sual si ahcun na thi rih ko na thlarau. Na nung ko lai na pum cu. Pum nun bu bakin thlarau thih khawh a si ti kha kan cawn cang kha. Na nau cu hlan ah cun a thi, atu cu a nung ṭhan a ti. A tlaumi paoh cu a thi tiah Pathian nih ti bantukin cucu kan thlarau kha a sawh duhmi a si. Cun caang ngan kan phanh tikah a nawl kan ngaih lo ruangah thlarau lei in kan thih ko lio ah khan a ti. Kan thih ko lio ah khan mu kan nung rih lo cu Khrih sin ah cun kan nun a kan nunter kan khamh na sinak cu Pathian vel thawngin a si. Pathian zei ti? Vel. Cucu vel zei a si? Thipa. Kan Lai holh ah vel timi um vel hi zei zei bantuk khan nan kan hman. Mirang holh si lo cu Lai holh si ko cu. Chim awk ka vun thiam kho deuh lo te. Ho dah chang kho lai. Ka pa sa re pa vun chim tuah kha vel timi zei kha a sawh duhmi. Oh. Oh. Si. Vel a ngeimi nungak hei ti usih law co awk a tlak lomi khi dawt awk a tlak lomi atu chan cu va um lem ti lo kan pa le chan ah cun khua mu in dawk ngak nu inn nan va pung cu mu nan puan te he kuak zolh hmanh a tlak lomi tong dawh nan si lo nain ngaknu fim ngaknu vel ngei cu a vel te in kuak an zolh hna Siklo ma an duh ca si lo an duh ca si lo a vel in si na cungah duh awk um lo duh tlak a si lo sinain vel a ngei vel a ngei cucu a sawh deuhmi a si ko Mirang nih mercy Kawl nih cun Jezuro an ti mercy Ti duhnak cu dawt tlak lo nak in aan dawt ko cu. Dawt tlak lomi bak lo aan dawt cu ma cucu vel si ko cu. A sullam tak kan chim ahcun. Oh, vel timi hi a kau tuk, a thuk tuk. Kanmah nih kan i hlawh ruangah si lo, kanmah nih kan i tlak ruangah si lo, kanmah nih kan co awk a si ding caah khan a si lo. Sinain vel kan ngeih hna a ti. Vel a kan ngeih ruangah a si ti. Mercy a ti. Love zong nih khin a tlinh lo. Mirang ah khin love timi um, mercy timi um. Mercy timi cu zaangfah zong khi aa tel cu. Dawt zong khi aa fun cu. Aye zaangfak tein kuak te cu zolh ve ko ning tiah an hei in zolh hna. Riak ve ko seh tiah puan te cu an in hlanh hna. Khakha vel cu si ko. Cucaah cun Pathian zong nih hin khamh nan sinak cu Pathian vel thawng in a si. Pathian nih vel a kan ngei tuk i. E hi mi na i khamhnak ding caah tiah Khrih dawtnak kha a chungah a langhter a ti. Khrih dawtnak tu khan a rak ṭumter i a kan khamhmi a si a ti. Kha mah vial in tuzan le cu kan ngol lai i thaizing ah cu khamhnak cu tah zeitindah na co kun lai? Pathian nih cun vel an ngeih cang hna. An pek cang hna, a tuah dih cang. Siacun zeitindah mah cu vel cu vel a ka ngeih ai pati nu paoh um awk a ṭha maw? Tuak ṭhan hau. Vel a ka ngeih cang i zeitindah kei ni dah zeitindah ka um ve lai timi kha thaizing ah kan cawn lai. Vel cu Pathian nih a ngeih. Vel a ngeih caah a fapa Jesuh a run thlah i Khrih Jesuh dawtnak in kan caah vailamtahnak ah a tuar. Cucu amah lei khel a si cang. Amah lei khel a si cang. Dawtlak kan si ruangah a si bak lo timi kha vel nih a sawhmi si ko. Dawtlak kan si ruangah a si bak lo. Vel a kan ngeih caah a si. A kan dawt caah ti ahcun dawt cu dawt kan i hlawh ruang zongah a si kho men cu. Hika hin dawt ti hmang lo cu. Kan dawt hna caah kan khamh hna ti lo cu. Pathian nih an dawt hna caah ti lo cu. Pathian nih vel an ngeih hna caah ti cu. Dawtnak cu dawt kan i hlawh ruang zong a si kho men. Vel cu dawt hlawh le hlawh lo um ti lo. Kanmah nih kan phut le phut lo um ti lo. A vel timi cu zaangfahnak le zawnruahnak he aa fonh dihmi khi si i cucu mercy kan ti i mah thawng cun an khamh hna ee ti. Sikun ahcun cu a vel thawng in khamhnak kan hmuhmi cu nan ṭuanmi a si lo. Cucu laksawng a si ti hoi cu a tang ahcun. Nanmah tuahmi si lo, laksawng a si ti cu. Laksawng cu kan ṭuan man si maw? A si lo cu. Laksawng timi cu ṭuan man a si lo i an kan ṭhenhmi khi si ko cu. Laksawng cu ṭuan man a si lo, laksawng a si ko. I cucaah cun mah cucu Pathian lei kap in a tuah cang si kaw khakha khamhnak pi kha nang le kei nih minung nih zeitindah kan co ve lai, zeitindah kan chit ve lai, zeitindah kan zawi ve lai, zeitindah kan panh ve lai timi kha thaizing ah kan cawn lai. A caan caan ahcun Laimi hi a vel thawng in kan khamh kan si ti cu kan i hngalh ko. Hi tiang hi kan i fiang pah dih ngot ko. Sinain a pin lei ah zeitindah kan chit kan zawi ve lai, kan co khawh ve lai timi khi Laimi nih zumtu tampi an lung a piang lo. Zumtu tampi an lung a piang lo. Cucu Bible nih thaizing ah zeidah a kan chimh timi te kha kan vun zoh ṭhan hna lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei, thla te ka cam ta lai. Pathian, zeicah he minung menmen a simi hi mah tluk in na kar ah na kan tenh i zeicah he minung menmen a si na kan dawt? Zeicah dah vel na kan ngeih i na kan zaangfah? Sual man thihnak chungah va thih ko i dantatnak va in ding kan si hi kan i tlakmi si ko hmanh sehlaw, hi chungin zeicahdah na kan tlanh timi hi chim lengmang ah, ruah lengmang ah a dih kho lo, a dong kho lo. Nihin zongah kan i ruah. Bawipa, kan thinlung chungah na dawtnak vel kan lung a pian cikcek i Nangmah sin ah aa mermi kan si khawh nakhnga kan zaangfah. Khamhbawi Jesuh Khrih bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian. Amen. Alawm.